Шупашкарта пурӑнакансем урамра пыл хурчӗсен ушкӑнне асӑрханӑ. Хурт-хӑмӑр пӗр йывӑҫ ҫинче тӗпленнӗ. Вӗсене Владимир Максимов утарҫӑ пуҫтарса вӗллене куҫарнӑ. Ҫакна пирӗн куракансем телефон ҫине ӳкерсе илсе редакцие ярса панӑ. Хула урамӗсене пыл хурчӗсем мӗнле майпа лекнӗ? Кун пек чухне ҫынсен мӗн тумалла? Ҫакна эпир хурт-хӑмӑр ӗрчетекенсенчен тӗпчесе пӗлтӗмӗр. Пыл хурчӗсен пысӑк ҫемйи Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнчи урамра пӗр йывӑҫ ҫинче тӗпленнӗ. Кунта вӗсене иртен-ҫӳренсем асӑрханӑ. Хурт-хӑмӑр хулана ахальтен лекмен. Утарҫӑсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кунта вӗсем вӗллесенче ытла пӑчӑ пулнӑран тарса килме пултарнӑ. Пыл хурчӗсем шӑрӑха питӗ йывӑррӑн чӑтса ирттереҫҫӗ. Ытларах чухне вӗсем ҫӗнӗ ҫемьесене пӗрлешсе урӑх вырӑн шырама тухса каяҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫывӑхра сад-пахчасем вырнаҫнӑ, унта пурӑнакансем хуртсем усраҫҫӗ. Чӑнах та питӗ шӑрӑх тӑрать ҫанталӑкӗ. Шӑрӑх вӑхӑтра хуртсем питӗ гнездо пиҫсе ан катӗрсе вентилятор тӑваҫҫӗ, вентиляци пулӑшмасть, тухса лараҫҫӗ, тухса ларни те пулӑшмасть, шыв илсе килет, шыв ӳсни те пулӑшмасть. Вара вӗсем роевой состояние впадать тӑваҫҫӗ. Роевой состояние кӗрсе каяҫҫӗ те, вара ройсем тухаҫ. А пчеловодсем яланах вырӑнта веҫех асӑрхаса тӑраймастӑн, унта вӑхӑчӗ те ҫитмест, куҫӗ те ҫитмест, ройсем тухса каяҫҫӗ. Рой тухасси вӑл естественный процесс те пӗр-пӗрне. Ҫапла пыл хурчӗсем ҫурт тӑрри тата балкон айӗнче йывӑҫ ҫинче хӳтлӗх шыраса тӗпленеҫҫӗ. Ҫакӑн пек вырӑнсенче вӗсем темиҫе кун та пурӑнаяҫҫӗ. Тепӗр чухне хӗл каҫма та юлаҫҫӗ. Паллах, хурт-хӑмӑршӑн хулари пурнӑҫ питӗ хӗн. Кунта вӗсем хӑйсене утарти пек хӑтлӑ туймаҫҫӗ. Сивӗ, ҫумӑр, юр, ҫил вӗсемшӗн уйрӑмах хӑрушӑ. Унсӑр пуҫне вӗсем ҫынсене те сиен кӳме пултараҫҫӗ. Чи хӑрушши, хурт сӑхни. Ҫавӑнпа куҫса килнӗ пыл хурчӗсен ҫемйине киле тавӑрмалла. Ҫакна утарҫӑсем кӑна тума пултараҫҫӗ. Лайӑх, таса, чипер пуҫтарма пултарать только либо специалист, либо пчеловод. Кам хуртпа ӗҫлет, камӑн опыт пур, кам хуртсенчен хӑрамасть, кам хурт тата пӗрремӗш ҫул мар. Вӗсем вара ун раевни те пур, унӑн тымарӗ те пур, унӑн ковши те пур. Вӑл аккуратно передовой технологисене пӗлсе ҫав хурт сырӑннӑ, вӗсем пуҫтарӑнса лараҫҫӗ, пӗр кунӗ пек тӑсӑлса ствол тӑрӑх лараҫҫӗ, тепӗр йывӑрсене пуҫтарма. Специалистсем урамсенче, кил ҫывӑхӗнче вӗлле хурчӗсене курсан асӑрханма сӗнеҫҫӗ. Пӗлӗ-пӗлми ҫыннӑн хурт-хӑмӑр патне пыма юрамасть. Питех юратмаҫҫӗ запахсене, парфюмери запахне, алкоголь запахне, пот запахне. Вӗҫсе тӑракан ҫӳҫсене чӑтма пултараймасть. Эп каласшӑн, вот нумайӑшӗ хуртсене сӑхсан та эпир вӗт-ха паникова тӑватпӑр. Вара хуртне ҫапатпӑр, алран шӑлса пӑрахасшӑн. Ҫав, если хурт сӑнне лартӑр-тӑк, ӑна сӑннине чӗрне вӗҫӗпе хуллен кӑна, кӑлт кӑна илсе пӑрахмалла. А эпир ӑна ҫапатпӑр та хурчӗ каҫки веҫ ватса хуратпӑр. А ун пек чухне вилнӗ хуртӗнче, тух вилнӗ хуртӑн вырӑнӗнче хӑйсен специфический запах тухать. Вара ытти хуртсене вӑл пӗлтерет. Кунта хӑрушлӑх пур, давай пулӑшӑр. Вара хуртсем ыттисем пырса ҫак вырӑна пырса сӑхнӑ вырӑна пырса тата сӑхма пултараҫҫӗ. Халӗ пыл хурчӗсен хӗрӳ тапхӑр. Вӗсем ир пуҫласа каҫчен хӗрсе ӗҫлеҫҫӗ. Утарҫӑсем каланӑ тӑрӑх, ҫанталӑк шӑрӑххипе пыл та хӑвӑртрах пулса ҫитет. Анчах вӗлле хурчӗсем ахаль чухнехинчен хӑвӑртрах ывӑнаҫҫӗ. Халь курсене питӗ йывӑр ӗҫлеме. Ҫавӑнпа та каҫхине пӗр крышкӑсене те уҫса хуратпӑр, подушка ҫавӑрса та хуратпӑр, сӗтене те тӑватпӑр, симӗс курӑк та вӗлле тӑрна хурса хуратпӑр, вӗллесене те ҫавӑрса хуратпӑр, летоксене вӑйлӑрах уҫатпӑр, боковой летоксене уҫатпӑр. Пылӗ те хӑвӑрт пиҫет. Обычно хурт нектар вӑл пӗр килограмм нектар, эпир калатпӑр, пӗр эрне хушшинче анчах пиҫмелле. А кӑҫал халь ҫархи вӑхӑтра, ҫамрӑк шӑрӑх тӑнӑ вӑхӑтра виҫ-тӑват кунта пиҫет. Хуртсем моментально ячейкӑсене пылпа тултарса уже пичетлесе хатӗрлесе пыраҫҫӗ. Пыл хурчӗсен ушкӑнне кил ҫывӑхӗнче асӑрхасан тӳрех ятарлӑ службӑсене телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтерме сӗнеҫҫӗ специалистсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Игорь Ульянов.